Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol? Acá gorí bála asó mor báin. Mi online de así, India dóra gorí baade Narendra Modi loi zin zin de asé, muaida ókkol gorá fore, mocuwara ókkol gorá fore, meeting ókkol gorá fore, hín gorí baade akérittu e Junor soledde Jun macor 1 tarikor din Hyderabad House or maze de asé Narendra Modi loi dehá gorí, akéri dehá gorí, Min Aung Hlaing India dóra goijjé de yíanor ekkán tarik sign gorédde. Min Aung Hlaing e India dóra goijjé de yíanor ekkán tarik sign gorí baade Narendra Modi loi, yíantu Narendra Modi de asé Min Aung Hlaing ore yíantu mani rowana gorí de zaibo boilla, ai zaibo boilla buli rowana gorí de, zeçé foóñsai diya fore, héçe Narendra Modi foóñsai di félaiye, beci cúndor gorí estebal goijjé en hoódde, hotá buijjó né? Te eçé hodin búa hóbor uiththé diya, Interpol e dóijje, ICC maze foóñsai dibo, plane azi giyói, in hodin kalam fadi, buijjó né? In hodin de asé befari ókkole, endilla hodin faraiyé hóbor, búa hóbor hodin Bangla de endilla eriya. In de asé beggún fake news né, e sóiyi hóbor de ina. Te muúmike ki ki goré hodin in de asé gorí aile hoi faijjum. Añár zana mozin de asé Min Aung Hlaing ore duniyai de asé accept no goillé yó, India ye accept goijjé, China ye accept goijjé, Russia ye accept goijjé, yíantu Laos hoódde dec yían accept goijjé, ate hañsé yían dec asé de yían bekkúne accept goijjé. ASEAN committee ye no goillé no gorók goi, Kula Tamaka ye no goillé no gorók goi, America ye no goillé no gorók goi, hítar to zorurot no. Zone 1000 moto zodi ebbar no, 1000 moto zodi permanent gorí yó, Min Aung Hlaing e kissú gorí no faribo. Ítar bise boli dhoóñr boli ókkol asé, buijjó né? Íte America no zailé fare, Europe no zailé fare. Ítarattú zin dec somalibolla buli, zin gorá fore, zin lage, hín Chinattú far, Russiattú far, Indiattú far, bekkúnottú far. Ata hañsé decor motot ókkol far. Te ítattú ar ki sinta, buijjó né? Tóile añár zana mozin Min Aung Hlaing ore de asé lari uddé no faribo. Buijjó né? Ín public bútottu de asé tar military zodi ítar hélaf ói zagói, endilla hoi no farom. Eçé ar noóile dekí de, e duniyar e kucíc ín loire Min Aung Hlaing or tottó ulot gorón beci muckil. Buijjó né? Baki Rohingyare ki gorér hoódde zinis yían muúmikká zaiyóre, yían báfa sinta gorá foribó, Rohingya koumore komse kom. Rohingya koumor hókkan wafes yían hárile tará yían diyóre Arkanor zomin loi zaiyóre oinno oinno koumor dhoilla ekkana azadi zindigi goráibolla buli Allattú añárattú yían muga foribó. Eçé zettót maze añára kissú gorí no fari Rohingya koume. Añára de, añára nosib nai, ettefak óiyore de asé, unity óiyore Allah dalla nobi óiye torikar uore aiyóre juddo jihad gorí hók lowa hoóde ibá Rohingya nosib nai fanlla. In Rohingyar endilla kucícor zoriya, in kiyamot foijjonto ói no faribo. Tóile uán behétor, óde óde Borma hókumotor tole táki, Rohingya koumore de asé ekkana komse kom Rohingya koumor hók zendilla hárile félaiye yían wafes diyóre, aiyédde nosol nosol Rohingya koumore de asé Arkanor zominor maze ekkana arame oto zindigi, mani, gulami zindigi ttu azadi óiyore, azadi zindigi gorí faribo na, Allah toufik ata gorí douk, yían hoiyum, Allah ttu yían hoiyum de bái. Cukran, salam alaikum. Yían to arekkán video clip soya, 2 minute 34 second. Ibá óilde uggwá Mogor maiyafua. Borma hotá hoilé yó, Mogor maiyafua ibáye hañdi hañdi hoódde, "Ó Tui Min Aung Hlaing, tui lena cá gorí féla, tui surrender gorí féla. Tor zoriya añárar Mog koum de asé fóttu fana ói giyé goi. Beci gura gura fuain ókkol kotol óiye. 3-4 bosór aijja añára iskulot fori fuaindóre fonná forai no fariddi. Añára nize yó de asé beci dukkór halotor maze fori giyé goi tor zoriya. Aijja 3-4 bosór fan añárar gúm nai, añárar hána nai, añárar fuaindóre elóm nai. Beci dukkót fori giyé goi, muúmikká aró dukkót fori zaiyum goi, añárar beci gura gura fuain ókkol mori giyé goi, mari félaiye tor zoriya. Tui surrender ói za goi." Hañdi hañdi ere maiyafua ibá hoódde, ibá óilde Mogor maiyafua, buijjó né? Min Aung Hlaing ore hoódde, "Tui yían no buzís, zeto añdár zeto power óibo goi, foóñr zodi aiyé de óile añdár húd be húd dhak ói fore," mesal di hoódde. "Tui añdár zeto óibo goi, zeto powerful óibo goi, zeto maze din aibó, foóñr aibó, tor añdár yían de asé húd be húd aibó goi, soli zaibo goi. Honó dinó tui no faribi. Tui military hókumot loi honó dinó no faribi. Tottú óde óde age zaiyó surrender gorá foribó, tui sóore bore surrender gorí féla, tor zoriya añárar Mog beci mara háiye, gura gura fuain mara háiye, muúmikká yó ar mara no há fan, tore hoóidde tui surrender ói za goi." En hoiyóre maiyafua ibá hañdi hañdi Tui Min Aung Hlaing ore hoódde. Ibá ezzon no, aró bout endilla video ókkol laimmé, aró lamibó. Hotá buijjó né? Toi Tui Min Aung Hlaing ottú ankorib Arkan eri di dá foribó. Arkan hóbor maze uçí aiccé, uggúa báiye torjoma gorí diyé, uottú fúno añí lamai diyé onoráre. Arkanor maze bout cóor ókkol militari kobza gorí felaiyé. Héçe ziín militari andare manúic ókkol asé, Mogor dhoore de asé mati no faittó, ítara militari de asé, cusu gorédde, fúlot sora dedde, onorá dekíba. Ei video gulí diba só. Uottú diyé añí, uggúa Rohingya bái, hámica íba de asé, hóbor hóbori hoóde manúic, sóiyi hóbor hoóde manúic, añí íbar hóbor onorá lamai diyé uottú só. Arkanor maze ítara de asé, fúna ói zomóite aró oinno oinno cóororó kobza gorí felaibó. Aró bout cóor ókkol ítara kobza goijjé, Mogore mari, Mog bagire mari, ei militari hókumote. Militari hókumotor militari ínore, eriyar pablik ókkole de asé, cusu gorédde, fúlot sora ókkol goladde dekíba. Maiya maiya ókkole dekíba, buijjó né? Te ankorib Tumiya Nengattú, ze gañtottú neille, Bangladecor adde, Indiyar de asé gañtottú, Mog ínottú, anikka Mog ínottú, óde óde anokor maze aiza goríbo, hotá buijjó né? Beci okto no laibo. Ziba operecon cúru goijjé militari hókumote, háwai adde zomini, Tumiya Nengattú de asé, óde óde ze gañtottú neille, hé gañtot góloi goríbo, hotá buijjó né? Ar Mog pablik ókkol Tumiya Nengor hélaf ei sóiya, buijjó né? Íba ezzon no, endilla aró házaro Mog ókkol Tumiya Nengor hélaf abas tuille, ei Mog buzá zadde, Tumiya Neng de asé, ankorib Arkanottú dá foribó, buijjó né? Ar Rohingya koum, zará tura mura, elómdar kualor, buzóiya kualor, Mogore de asé brother hoiré, yakkain hoi mator, ítarare hoóidde bazi ókkol, ekkana koumor muúntu asu hasu folai solai no goijjó ar. Beci gorí felaiyó, buijjó né? Tuáñrar yakkain brother, ehón de asé, ki hoitam? Militari hoóde hotá yián eribá, Tumiya Neng no hoitá na, ami tana Tom Biye Neng, Tom Biye Neng, buijjó né? Tumiya Neng ottú ehón Tom Biye Neng hoiré nam diyé dé, yián mozin ham óiye dé. Tom Biye Neng mane ki hoór né? Dai uddá no faribi tui yián hoódde. Buijjó né? Tuáñra ekkana Mogore yakkain brother father hoiré ar hotábattá no hoiyó. Ar buzóiyo beci no hoilé duniyar hálot ekkana saiyó, buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum. Yián tó ekkán 2 minit 20 sekend ekkán Borma zubanor video clip, ARD midiyar hóbor eriya. Yián de asé Cán Pine Miyokbáin óile uttor Cán Pine maze, TNLA party ókkol asé dé, átiyar dé party ókkol TNLA party, ítarar elakar maze eriya. Uggúa factory dóilla, uggúa mostouda buli mane malor gudam, íba ki mal hoi faro né? Bum wagera bana de, sasa mal ókkol aníyore dhalaiyore de, endilla uggúa gudam bule. Te ei bum wagera banaibálla ítara sasa mal ókkol aníyore de asé, ítara dhalai de endilla uggúa gudam, íba acanor maze furi giyé. Furiyore íba ettór abas óiye de, Cinar bordaror de asé, zaga ókkol asé dé, éçe uddúa abas fúinne bóle. Ettór abas óiye hoódde. Onora dekí fare clip goille hoddúr foijjonto uiththé uore mikká dúa. Toi e ze elakar maze íba fuittí, éçe mora de asé, éçe ehón foijjonto 58 zon foijjonto mora faiyé. 58 zon mora faiyé, morar tadad de asé, ítara aró nelar, aró beci barit fare. Ar de asé, gáli óiye de manúic, deñaiya goijjé manúic, kissú hát siri giyé, kissú théng siri giyé goi, ziyata asé, endilla manúic ó beca beci faiyé óiye buli hoór. Ar ze farar maze fuittí, ziyar elakar maze fuittí, guñça yián fara uddá, elaka uddá saf gorí zoli giyé hoór. Buijjó né? Toi yián de asé uggúa gudam bóle, TNLA party aró onor party, ítara uggúa gudam. Zara bum wagera bana de, sasa mal ókkol aníyore zoma goijjé de, íba acanok furi giyé de. Toi zara héçe zimmadar accíl, híinore de asé tahkik gorí nelaiyore, zara híin zimmadar accíl, toi ítara laporwai zoriya de asé híin fuittí de yiánolla buli, héçe ar ziín mosul ókkol accíl, zimmadar ókkol accíl, ítarare mani cek gorí nelaiyore kanun mozin ítarare sáza dibo en hoódde. Buijjó né? 58 zon bóle mora faiyé, aró morar tadad beci asé, éçe de asé moriyore cétto gorí de, endilla asé, hát théng siri giyé de endilla asé, duk faiyé, bade no more, adá mora giyé goi, mani, hótara duk faiyé de, mani, moronor baze endilla yó asé en hoór. Tar mani elaka guñça yián de asé saf gorí zoli giyé íba furiyore. Jazakumullah khair, assalamu alaikum. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin zobin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ek din ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek komor azadilla.